Matsheloni a vhuḓi. Wo vuwa? Ndo vuwa ndi vhusa vhone. Na nṋe ndo vuwa, vho ri ḓivhisa? Hai, ndo vha vhuḓivhiswa nga murathu wanga wa vhona kha TikTok. Vheri vha ya ḓa kerekeni? Ee. Amen. Sunday yo tou thoma, I do believe ndi Sunday ya vhuvhili vha tshi khou ḓa. Sunday yo tou thoma man of God vho amba na vho mini? Ee, vhone vha vha khou funza phanḓa vha bva phanḓa ngei vha ḓa murahu vha ri vha nga si kone u isa phanḓa na pfunzo vha sathu amba na nṋe, vha tshi swika kha nṋe vho to amba uri nṋe ndi na muya wa lufu. Okay, ndi khou zwi humbula hezwiḽa, ndo ḓa kha vhone ndi ri ndi khou vhona muya wa lufu khavho. Izwi zwithu vha nga zwi confirm hani uri ndi zwone? Ndi a zwi confirm ngori ndi dzula ndi khou ḽora lufu lwa dzi family members dzanga, lwa nṋe na vhananga vha dzula vha khou ḽora ndo lovha. Na vhone vhane vha tshi khou ḓi ḽora vho lovha? Ee. Ndi muya wavho vho vha ambarela, na vhana vhavho vha khou ri vha khou, na vhana vhavho vha khou ri vha khou ḽora vho lovha navho, vhana vhavho vha khou ḽora vhone vho lovha. Vha ḽora nṋe ndo lovha, nṋe ndi a ḽora na vhathu vhoṱhe vho lovha na munna wanga ndo no mu ḽora lunzhisa o lovha. Ende zwithu zwine zwa nkhonfemela zwi a nkwatisa ngori nṋe ndi ṅwana wa Mudzimu, nda vhuya nda ḽora hezwo zwithu kana lufu, hu avha na lufu kha family. U ya nga nṋe ndi tshi khou zwi pfha vha khou ṱanziela zwino zwi khou amba uri muya wone wa lufu a u kha, ndi zwithu zwine zwa vha kha family, mara fhedziha ndi khou tenda uri mirano ḓo vha vhofholowa. Havha ndi vhana vhavho avha. Vhe ini tshi khou ḽora mini? Nṋe ndo ḽora miyanga vho lovha, khotsi anga vha tshi khou balelwa u mmbudza na dzi relatives dza khotsi anga dzi khou balelwa u mmbudza, nṋe nga nṋe muṋe nda to zwi wana. Zwo itelwa tshifhinga tshingani tshingafhani kana zwa tshi dzula zwi khou itea hu tshi vha khou itea mini? Ho tshivha ho soko ḓa vhathu vhanzhi vhanzhi ha hashu miyanga mara ndi sa vha vhoni hu soko pfhi vho ya mushumoni ende vho vha vha sa shumi, nda ḓi vhudzisa uri vho ya mushumoni mufhio hapfi vho ya makhuwani vho wana mushumo, ndi tshi ri ndi khou amba navho vha mbo ḓi ri network a i fari. Hu tou itani muṱuku? Ndi hone. Wo vha tshi ḽora mini? Ndo ḽora miyanga vha lovha, nda ri mukomana wanga a ye kha khotsi anga vha ḓa, nda ri kha vha founele vho dokotela. Zwi khou amba uri vhone vha vha khou ḽora vho lovha na vhana vha khou ḽora vho lovha. Zwino after vho no rabelwa ho vha na deliverance yo vha ndapfu nyana, deliverance yone. After vho no rabelwa vha khou ḓi pfha, nṋe ndi tshi khou lavhelesa vhone ndi khou vhona unga vho no fhaṱwa na vho no shanduka na tshifhaṱuwo. Zwe vha ḓisa zwi vha zwone. Ee, nṋe ndi khou pfha ndi right u fhirisa zwe nda vha ndo ḓisa zwone ngori vhone vho ri vha tshi khou deliver vha vha tshi khou ndia hafha kha muṱana na khofheni. Hezwiḽa zwe nda vha ndo amba uri nṋe thi tsha ḓo vhuya kerekeni vhafunzi vha vha khou mbaisa. So nda tshi to nga muthu ono khou tou rwiwa nga tombo, nda ri ndi tshi khou amba na vhone ri tshi khou founa ndi khou vha vhudza uri vhafunzi nṋe nda ndo amba uri tsha ḓo vhuya, vhone vha ri hafho vhone vha vha khou rwiwa hone hu na muya wa lufu. Ende ndi nga si zwi hanedze ngori nṋe I am a worshipper, a thi koni u worshipa ndo ita so, ndi worshipa ndo imisa zwanḓa mara nda ndi si tsha kona. Vha si kone u imisa zwanḓa? Ha, ndi nga si zwi imise 2 minutes. Mara zwino na musi ndi khou worshipa ndi a zwi pfha uri sometimes zwi a neta mara ndi a fhedza tshifhinga ndo zwi imisa. Ha vha hu tshi itea mini kha mahaḓa vha tshi pfha hu tshi tou A tshi vhavha luṅwe ende sometimes ndi tshi eḓela nda tshi pfha dzi pain hafha kha mahaḓa, hu ṅwananga ndi ṱhanzi ndi ene no mmasadzha tshifhinga tshoṱhe u tou nga ri ndi khou tou ṱhavhiwa nga dzi ṋeleṱe so. Mara zwino vha khou pfha vho vhofholowa? Ha, ndi khou pfha ndi right. Amen, amen, amen. Ri khou livhuwa Mudzimu. U nga ri mini kha Mudzimu? Ndi khou tama u livhuwa Mudzimu zwe vha itela miyanga na family yanga. A thi ḓivhi uri ndi ḓo tou vha livhuwisa hani, ndi ḓo tou vha livhuwa u swikela. Amen. Iwe muṱuku uri mini? Ndi khou livhuwa Mudzimu zwithu zwoṱhe. Amen, amen. Ri khou livhuwa khezwo Mudzimu a vha tonde a vha engedzee tshilidzi. Ri khou livhuwa vheni vhathu no ḓa na ṱanziela. Ri khou livhuwa thiri. Khezwo God bless you, God bless you.